Bank Kalsel melalui unit pengumpulan zakat Bank Kalsel menunjukkan kepeduliannya terhadap warga prasejahtera di Kalimantan Selatan. Bersama dengan Baznas Banjarmasin, UPZ Bank Kalsel berkolaborasi dalam program renovasi rumah kada layak huni. Salah satunya melakukan perbaikan rumah Ahmadi di Gang Harit, Kelurahan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan. Bismillahirrahmanirrahim. Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat Bank Kalsel menunjukkan kepeduliannya terhadap warga prasejahtera di Kalimantan Selatan. Bersama dengan Baznas Banjarmasin, UPZ Bank Kalsel berkolaborasi dalam program renovasi rumah kada layak huni. Salah satunya melakukan perbaikan rumah Ahmadi di Gang Harit, Kelurahan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Rabu 25 Januari 2023. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, mudahan berkah. Amin. Iya. Iya. Sekretaris UPZ Bank Kalsel Junaidi wayah ditakuni mengaku sangatlah senang karena UPZ Bank Kalsel bisa membantu merenovasi serta menambahkan isi perabotan rumah warga senilai 11 juta rupiah. Menurut Junaidi, ada tujuh buah rumah mendapat renovasi nang berada di lima kecamatan. Sebagai bank kebanggaan urang banua, tentunya UPZ Bank Kalsel siap mendukung program Baznas wan pemerintah Kota Banjarmasin. Oleh Baznas Kota Banjarmasin, kami berkolaborasi atau membantu rumah yang tidak layak huni itu seperti tadi dengan bantuan berupa elektronik atau seperti contoh lemari, tilam, kipas angin yang bisa dinikmati oleh pengguna rumah tersebut. Total ada berapa bantuannya, Pak, yang disalurkan di program ini, Pak? Kalau untuk ini kita menyalurkan bantuan bedah rumah yang tidak layak huni ini tadi dalam bantuan perabotan rumah tangga ini dengan nilai sebesar 11 juta rupiah. Kenapa, Pak, jadi terdorong untuk membantu masyarakat yang rumahnya tidak layak huni ini, Pak, dari UPZ? Karena kan, karena di samping itu, karena dalam arti karena ini ada program pemerintah dan kami sebagai bank daerah atau unit pengumpul zakat Bank Kalsel ingin bersama-sama berkolaborasi. Ahmadi, warga penerima bantuan, menyatakan sangat berterima kasih kepada Bank Kalsel wan Baznas nang sangat peduli pada rumah warga nang kada layak huni. Buruh angkut ini pun berharap bantuan yang diberikan ini akan mendapatkan balasan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini, Pak. Terima kasih kepada Baznas bantuannya. Nggih. Dalam merehab rumah kami yang jadi, yang semulanya tidak layak menjadi layak. Guring nyaman apa? Ya, nyaman. Ya, terima kasih. Dulu ini jak apa aja, dindingnya cuma kardus sama lantainya apalah. Jadi dulu seperti apa kondisi rumah pian ini, Pak? Dindingnya seperti apa, Pak? Di cuma apa, kayak apa, Pak? Anu kan. Anu, ada lantainya lagi. Beliau. Cuma anu, kardus aja.